Ӕцӕгӕйдӕр адӕймаджы зӕрдӕ ныккӕрзы ахӕм нывтӕм кӕсгӕйӕ. Фӕлӕ хатт иннӕрдӕм дӕр рауайы хъуыддаг. Цы зӕгъынмӕ хъавӕм? Цӕвиттон, фарон сентябры Октябрьскӕй хъӕуы цӕрӕджы Боцуаты Владимиры йӕ сыхаджы куыйтӕ бахсыдтой. Нӕ телекомпани ма йыл сӕрмагонд ӕрмӕг дӕр систа. Мӕнӕ сӕ уӕхӕдӕг уынут уыцы кадртӕ. Адӕймагӕн куыдз йӕ къухтӕ, сӕр ӕмӕ ма йӕ хуылфы дзаумӕттӕ дӕр раст ныскъуыдтӕ кодта. Фервӕзын ӕй кодтой республикон клиникон рынчындоны. Боцуаты Владимиры чызг Иринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр дӕр ма йӕ фыды дохтырты ӕххуыс фӕхъӕуы. Фӕлӕ уыцы хӕцаг куыдзы хицауӕн дӕр стӕрхон кодтой бадзырдон ӕмгъуыдӕй иу аз ӕмӕ 10 мӕйы. Ахӕм уынаффӕ рахастой горӕтгӕрон районы тӕрхондоны. Уый фӕстӕ адӕймаг сыпп кӕнын дӕр нал бауӕндыдаид. Куыннӕ стӕй, адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сыхаг уӕддӕр йӕ куыйты суӕгъд кӕны ӕнӕцъуттатӕй, уынгыл та ацӕуын дӕр ничиуал уӕнды. Ӕнӕ намордникӕй, ӕнӕ поводокӕй сӕ ракӕны, стӕй дыууӕ боны размӕ уыди ахӕм хабар. Райсомӕй ракодта йӕ куыйты, мӕ ис нӕм АТП, автобусты парк. Лӕг уыди, цыди, мӕ йӕ куыйтӕ йемӕ уыдысты Льяновӕн. Мӕ йын бауайдзӕф кодта, ды, дам, кӕдӕм цӕуыс? Нӕ уыныс, дам, ӕз куыйтимӕ дӕн.